Snăn kâo čang hmâo tơlơi blŭ, leh anŭn wĭt lač kơ grăp čô drơi. Snăn êlâo hĭn, kâo bi mni kơ jih jang grăp čô drơi, drơi suaih pral. Snăn kâo bi mni kơ jih jang drơi, ăt drơi dưi hmâo bruă mă grăp hrơi. Snăn drơi dưi hơdip ti krah tơlơi čiêm kơ đe sar drơi. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Snăn kiă kriê drơi, laih jih jang drơi. Snăn kâo hmâo tơlơi čang blŭ wĭt lač kơ phung găp djuai, amâodah phung amôn adai, amâodah phung amiêt wa. Ñu blŭ, ñu čih kơ hlăm anôk YouTube, amâodah Facebook. Ti anôk anŭn ñu čih. Kâo amâo thâo ôh, kâo lăng ti anôk tơ Facebook kâo, leh anŭn ti anôk YouTube kâo, kâo amâo ƀuh ôh. Ƀiădah hmâo phung ayŏng adơi arăng hưn hăng kâo, arăng čih wĭt kơ tơlơi kâo blŭ. Snăn diñu čih wĭt snei. Brơi kâo blŭ tơlơi Yuăn. Diñu lač hlơi thâo săng, ih blŭ tơlơi Êđê. Djơ̆ laih. Kâo amâo djơ̆ djuai ana Yuăn. Khut khat kâo amâo čang blŭ tơlơi Yuăn. Kâo amâo djơ̆ djuai ana Yuăn. Kâo jing djuai ana Êđê, Jrai, Mnông, Mnar. Kâo amâo djơ̆ djuai ana Yuăn. Anŭn kâo akâo tơlơi pap mñai kơ pô čih anŭn. Pô čih anŭn, ñu kăn djơ̆ Yuăn lĕ. Êđê hă, Jrai hă, kâo amâo thâo. Thâo, ƀiădah kâo ka lăng, kâo čang thâo. Ƀiă čih tơlơi ih čih wĭt. Kâo lač jăk kơ ih lu. Kâo bi mni kơ ih lu. Kâo amâo mâo hưn kâo pô khnâo ôh. Kâo kăn hưn kâo pô jing sa čô pô thâo lĕ. Kâo amâo mâo hưn kâo pô jing pô hrăm hră prŏng ôh. Sorry. Kâo hưn tơlơi Yuăn mă lŏn ala drơi. Kâo hưn tơlơi Yuăn kơtư̆ juă djuai ana drơi. Kâo hưn tơlơi anŭn. Kâo hmâo blŭ bi ruă ai tiê ƀuôn sang. Kâo hmâo blŭ bi ruă ai tiê ayŏng adơi găp djuai mơ̆n adơi ôh. Kâo blŭ brơi drơi sa ai. Yuăn lĕ brơi drơi đoàn kết. Kâo blŭ. Kâo blŭ brơi drơi đóng góp. Kâo blŭ. Amâo djơ̆ đóng góp kơ kâo ôh. Amâo dah kơ găp djuai kâo ôh. Đóng góp kơ ƀuôn sang drơi. Tơlơi anŭn kâo blŭ. Snăn hrơi anai, guah anai. Jing kâo lač jăk kơ pô ñu čih anŭn. Ñu lač kâo lừa đảo. Kâo êmuh ih. Mơ̆ng jih jang ƀuôn sang drơi. Đơ phung dôk pơ čar Mi anŭn hă. Ti ih tơm ƀuh mơ̆ng kâo hyu lừa đảo, yua dah akâo prăk ayŏng adơi. No. Kâo ƀu tŭ hyu akâo prăk ayŏng adơi. Kâo amâo ngă tơlơi anŭn ôh. Yua dah Aê Diê čiêm kâo, kâo yua hơdră anŭn. Yua dah Aê Diê đu kâo, kâo yua dŏ anŭn. Kâo amâo dŏ lừa đảo prăk ayŏng adơi, pioh tla pưk sang kâo, no. No way. Kâo amâo ngă dŏ anŭn. Ƀiă di ih blŭ, di ih čih tơ̆ng tơlơi Yuăn. Di lač kâo lừa đảo. Kâo êmuh di ih. Di ih hmâo mơ̆ bằng chứng kâo lừa đảo anŭn? Brơi kâo thâo. Kâo blŭ brơi kơ drơi jing sa, kâo blŭ. Kâo blŭ kơ jih jang drơi đóng góp, kâo blŭ. Ƀu djơ̆ đóng góp kơ kâo ôh. Kâo ƀu djơ̆ sơrkơk ôh. Mơ̆ yơh. Čĕt ăp mơ̆. Sơrkơk ñu djai laih. Sơrkơk lừa đảo. Ƀơ̆ng prăk ƀôn sang. Đối với Dega Nation no more, no lừa đảo. Nưa đỏ. Anai mĭn lĕ nưa đỏ. Snăn kâo blŭ čang kơ jih jang djuai ana drơi jing sa. Kyuadah hlơi mă lăn ala ih, hlơi mă cướp đất đai ih, đa lĕ cộng sản. Bi diih čang tui cộng sản. Tui yơh. Mơ̆ mâo pô lač. Tui yơh, ngă yơh. Ƀiădah ih lač kâo lừa đảo. Kâo không bao giờ lừa đảo ai hết. Tôi nói với người dân của chúng ta là đoàn kết. Đoàn kết và là phải đóng góp. Kâo blŭ tơlơi anŭn. Tôi nói như vậy là tôi không phải lừa đảo. Tôi đâu có ăn xin của người ta. Không phải. Kâo blŭ lĕ tơlơi tập thể. Kâo blŭ lĕ čang bi mđĭ ƀôn sang drơi. Ƀiădah tơdah ih Yuan, kệ đi. Anh muốn nói bao nhiêu cũng được. Anh mừng Việt bao nhiêu cũng được. Ƀiădah tơdah diih phung Đê, phung Jrai, phung Mnông, phung Mnar, diih blŭ tơlơi anŭn diih soh. Arăng dŏ kơčư̆ juă ƀôn sang ih, arăng dŏ mă lăn ala ih, ƀôn sang ih dŏ hia, dŏ čŏk, ƀu hmâo asơi huă, ƀu hmâo čŏk ƀơ̆ng. Tại sao anh nói là lừa đảo? Tôi đâu có lừa đâu. Tôi không phải là ăn xin đâu. Các chị em phải hiểu đó. Kâo blŭ mgang brơi kơ ƀôn sang drơi. Kâo blŭ čang kơ ƀôn sang drơi hmâo tơlơi đăp ênang. Kâo blŭ ƀôn sang drơi čang hmâo tơlơi êngiê kơ djuai ana drơi. Kâo blŭ tơlơi anŭn. Kâo blŭ mơ̆ hmâo kah ana pha djuai. Kâo brơi jih jang djuai ana drơi brơi jing sa. Kâo blŭ tơlơi anŭn. Ƀiă tại sao anh nói nó? Vì cái thằng này là lừa đảo hăng. Anh nói như vậy là sai rồi. Không đúng. Tơdah diih Đê, diih čih kơ kâo tơlơi Yuan. Lač jing sa čô pô lừa đảo. Mơnơ̆ng dŏ kâo lừa đảo diih. Tơdah diih Việt Nam, hmei mơ̆ hmâo mtrŭt Việt Nam ngă dŏ anai. Ƀiădah hmei lên án Đảng Cộng sản cướp đất đai người dân của chúng ta. Tôi lên án cái chuyện đó. Tôi đã thẳng thắn luôn. Tôi nghe này, bằng tai tôi nghe Cộng sản nói đó. Nhắc nhở cái tên tôi đó. Bởi vì cái thằng này là không được về Việt Nam. Tôi xin lỗi Việt Nam nhé. Đối với cái thằng này không về Việt Nam. Không bao giờ về. Chết sống ở bên Mỹ, không về. Nhưng mà cái chuyện Cộng sản Hà Nội nó làm đó, tôi vẫn là lên án. Tại vì anh cướp mà, cướp đất, cướp đai của những người dân mà. Đất đai của người dân, nó nói là đất đai của nhà nước. Nhà nước ra từ đâu? Tôi đang nghe Cộng sản nói, đất đai của người dân. Tất cả Tất cả là Đảng Cộng sản nói là người dân, người dân, người dân. Đâu có. Lời nói đó là người dân. Thực tế là Đảng Cộng sản đó đang cướp. Cộng là cộng sản đó, cướp là cướp đó, đang cướp đó. Nó là qua đây là năm 75, nó nói nó đất đai, đất đai của nhà nước. Nhà nước ở đâu? Đó là người bản địa. Các anh công an hay là cán bộ phải hiểu cái chuyện đó. Nhưng mà các anh đó, cái chính phủ ở Hà Nội đó, phải tôn trọng người bản địa đó. Người bản địa không có nói gì hết. Tại sao anh nói tôi lừa đảo? Vì cái thằng nó là cái thằng cướp đó. Snăn tơdah diih Êđê blŭ tơlơi anŭn, čih tơlơi anŭn, diih ƀu dưi nao ti Hà Nội ôh. Kâo hmư̆ mơ̆ng kơnga kâo anai. Ƀuôn sang kâo pô hưn. Tơdah kâo wĭt, sra diñu srăng mă, srăng krư̆. Đối với cái thằng Mach này, tôi không muốn thấy chính phủ Hà Nội ở người bản địa của chúng tôi. Nếu hết người cộng sản đó, tôi phải về. Đối với kâo đó. Sĭt ngă, phung công an, phung cán bộ, mĭn kâo anai čang wĭt. Mdei hiêt, wĭt ƀuh ƀuôn sang anŭn. No. Tơdah ƀu hmâo tơlơi ngă kơ drơi pô. Tơdah ƀu hmâo tơlơi kiă kriê kơ drơi pô. Không bao giờ tôi muốn thấy. Yua ai mang ôh. Kiăng anŭn diih čih tui anŭn. Kâo ƀu hmâo blŭ ruă kơ diih ôh. Tơdah diih Yuan. Ok, nói đi. Anh muốn nói bao nhiêu cũng nói đi. Tôi cũng vậy. Anh cướp, tôi phải là nói cướp. Anh xâm lược, tôi phải nói xâm lược. Tôi nói đã không có sai. Đó đất đai của chúng tôi. Người dân của chúng tôi ở trong đó. Tôi phải nói. Tôi phải lên án. Tại vì chính phủ Cộng sản Hà Nội đó không biết làm cái gì hết. Muốn bắt ai cũng bắt. Muốn bỏ tù cũng bỏ. Làm đó là tội ác quá. Kơ anŭn kâo blŭ aguah anai. Drơi lač, kâo jing mơnuih hiư̆m plư. Kâo hmâo plư ƀuôn sang. Kâo blŭ kơ bruă Yuan ngă kơ djuai ana drơi. Kâo blŭ kơ Yuan mă lăn ala drơi. Kâo čang jih jang găp djuai ƀuôn sang drơi ƀing gŏp jing sa. Ti ih hmư̆ soh hơi yơh. Kâo blŭ tơlơi anŭn. Wơ̆t tơ ti čih kâo lăn anai tơ, mưč mă kâo tơ anai tơ, kâo không nghe cái chuyện đó. Anh cứ nói đi, quyền đó, quyền của anh, của các anh mà. Anh muốn lại nói tôi ngu cũng được. Anh muốn nói tôi nghèo cũng được. Không sao. Đó, chuyện của các anh đó. Cướp đất đai của chúng tôi. Nó muốn làm cái gì, cộng sản phải làm. Đó không phải. Tôi nghe Thiệu nói. Tổng thống Thiệu nói nha. Đừng nghe lời cộng sản nói. Phải nhìn cộng sản.